Shalom ras mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan i ja pe kita ringan. Genduari jumpa kita i bas sermon bahan khotbah tanggal 25 April tahun 2021 enda. E maka sope langa kita ngogeken tah pe ngorati kerna Kata Dibata si jadi bahan khotbahta i bas wari Minggu tanggal 25 April enda, mari sipindo lebe gegeh man Tuhan ras kita ertoto. O Dibata, Bapa kami si dem alu keleng ate, ikataken kami tetap bujur man bandu i bas perkuah atendu si nemani kegeluhen kami sepaksa genduari enda. Ate kami pe Tuhan ngogeken kerna katandu, pebagesi kerna katandu si jadi bahan khotbah i bas tanggal 25 April tahun 2021 enda. Sampatindu kami Bapa, gelah arah sermon enda, Sandu si Badia erdahin tangkas kerna katandu, semaka banci iangka kami pe sura-sura Dibata arah katandu enda. Kam si nampati kami kerina, i bas ingan kami sekalak-sekalak. I bas gelar Jesus Kristus kami ertoto ras ngataken bujur man bandu saja. Amin. Kata Dibata si jadi bahan khotbahta, e me kap ibuat i bas Padan si Mbaru, kitab 1 Johanes bindu 3 ayat 19 seh ku ayat 24. Iogeken kami man banta kerina bagenda Kata Dibata. Ketetapen ukur i lebe-lebe Dibata. Bagenda me dalanna maka sieteh kita bengket ku bas si asalna i bas Dibata nari, seh maka tetap ukurta i adep-adepen Dibata. Adi pusuh peratenta nalahken kita, sieteh maka Dibata belinen asa pusuh peratenta, janah kai pe ietehNa. E maka, o senina-senina si kukelengi, adi pusuh peratenta la nalahken kita, tetap kap ukurta i adep-adepen Dibata. Kai pe si pindo kita man baNa, iberekenNa nge, sabap patuh kita ngikutken perentahNa, janah sibahan si ngena ateNa. Si perentahkenNa man banta e me kap arus maka kita tek man AnakNa, e me Jesus Kristus, janah kita arus sikeleng-kelengen, bagi enggo ipedahken Kristus man banta. Ise si patuh ngikutken perentah-perentah Dibata, ia nggeluh i bas persadan ras Dibata, janah Dibata nggeluh i bas persadan ras ia, janah sieteh maka Dibata nggeluh i bas persadan ras kita erkiteken KesahNa si iberekenNa man banta. Seh jenda kerna pengogen Kata Dibata si jadi tema man banta, e me kap ngikutken perentah Dibata. Kekelengen Tuhan, i bas Minggu tanggal 25 April 2021 enda, igelari Minggu Jubilate. E me kap i ja enggo telu minggu dung kenca Paskah, kita i bas perayan, peringeti ntah pe merayaken kerna kebebasen i bas dosa-dosa nari ras kemenangenta erkiteken Kristus enggo keke i bas si mate nari. Alu bage i bas Minggu Jubilate enda pe kita ibabai guna ersurak erkiteken kemenangen enggo jadi sikerajangenta. Uga kin kalak si gejapken keriahen ukur tentu mesunah guna ersurak ermeriah ukur. Tapi adi sinen ku bas kinata kegeluhenta si genduari, rikut ras erbage-bage kecibal kegeluhenta, sung lit si bagi ukurta, sung banci kang erbuena perbeben geluh ras hal-hal si la bagi ukurta, apakah ngasup denga kita ersurak i bas ndalani kegeluhenta enda? E maka, adi sinen ndai ku bas bahan khotbahta, 1 Johanes 3 ayat 19 seh 24, penulis kitab Johanes enda ngajuk perpulungen si ngaloken suratna enda, gelahna tetap ukurna erkiniteken dingen jemak paguh kinitekenna man Dibata. Adi sinen konteks tah pe situasi perpulungen i bas paksa si e, maka melala denga pengajaren-pengajaren si la payo si ngajarken kerna labo Kristus dalan keselamatan, tapi lit pemahaman-pemahaman si deban si erbanca kalak lanai tek man Kristus. E maka penulis surat enda menekanken bahwa kemenangen si tuhuna enggo idatken kita sabap Kristus enggo tuhu-tuhu jadi Juru Selamatta. Kalak si nggeluh i bas Kristus, lanai ia erbahan dosa, tapi nggit ia guna naluken kerna sura-sura kedagingen ntah pe perbahanen-perbahanen i bas dosa. E maka ndai ibabai bas ayat 19 ikataken, "Bagenda me dalanna maka sieteh kita bengket ku bas si asalna i bas Dibata nari, seh maka tetap ukurta i adep-adepen Dibata." Ketetapen ukur endam si penting lit i bas kita guna ndalani kegeluhenta i bas wari-wari si reh enda. Sabap kai pe si man alanken kita, ketika perukurenta tidak tetap, selalu ada keragu-raguan, ras pe kebiaren, kearun ate, erkiteken buena hal-hal si man alanken, maka sangat sulit bagi kita untuk menentukan apakah kita enggo ngaloken kemenangan, apakah kita enggo ndalanken si benar, apakah kita ngaloken keleng ate Tuhan ntah lang. Jadi, penulis mabai kita, pusuhta lebe si petetap, uga gelah kita petetap ukur erkiteken kita meteh bahwa kita adalah orang-orang yang sudah dimenangkan, kita adalah kerajangen Kristus, ras kita e mekap anak-anak Dibata si ikelengina. Alu bage, adi enggo tetap ukurta, maka tentu i bas ndalani kegeluhen enda pe kita sudah yakin dan kita sudah tahu apa yang harus kita lakukan dan apa yang tidak perlu kita lakukan. Enda me lebe ibabai i bas ayat 19. Alu bage, arah kata Dibata enda penulis ngatakenca, baik man banta pe si megiken kata enda, maka erkiteken kemenangen enggo jadi sikerajangenta, erkiteken Kristus enggo reh jadi Juru Selamatta, tetaplah ukurta. Ulanai min lit pengajaren-pengajaren si deban, atau bahkan kata hati nina ndai i bas ayat 20. Bahkan isi pusuh pe banci saja tempa-tempa selalu menyalahkan kita. Tapi penandaita kerna dirita i lebe Tuhan, ketetapen ukur ndai enggo min banci mabai kita gejapken bahwa kita adalah benar i lebe-lebe Tuhan, bahwa kita adalah mehuli i lebe-lebe Dibata, alu bage mabai kita guna tetap dalanken kiniulin-kiniulin i bas kegeluhenta enda. Seterusna kekelengen Tuhan, ayat 22 ikataken, "Kai pe si pindo kita man baNa iberekenNa nge, sabap patuh kita ngikutken perentahNa, janah sibahan si ngena ateNa." Ketetapen ukur mabai kita guna nandai dirita, janah adi enggo sitandai dirita, dungna kita ngasup membuat keputusan. Selaku anak-anak Dibata, tentu keputusan si buat kita adalah ngikutken perentah Tuhan. E maka kalak si ngikutken perentah Tuhan, ia me dungna pang mindo man Dibata. Sabap kita enggo merasa dekat, kita sudah merasa yakin bahwa Dibata engkelengi kita, Dibata mperdiateken kita, alu bage kai pe si pindo kita, pasti iberekenNa. Bagi sekalak anak si mindo man nande bapana. Memang beda anakna, banci kang beda carana mindo man orang tuana. Tapi ketika anak e sudah merasa sangat yakin dekat dengan nande bapana, ras enggo tetap ukurna bahwa pasti Keleng ate orang tuana man bana, maka lit keyakinan, kai pe si pindo man nande bapana, pasti iberekenna. Tentu pemindon e labo ka si aneh-aneh bage ia. Jadi terlalu jauh kai si pindona, banci saja mungkin orang tua pe tidak mereken. Artina yang wajar bage me lah ia. Wajar kal nge adi sekalak anak umpamana perlu ia biaya sekolah, si pindona hanya nukur buku penunjang persekolahenna, tentu orang tua akan memberikan. Tapi ketika umpamana anak SD denga pindona sepeda motor, enda tentu labo pasti ibereken orang tuana. Jadi, dengan keyakinan tadi, dia tahu apa yang baik, dia tahu apa yang menyenangkan hati Tuhan, e maka bicara kai pe pindona siakapna mehuli man bana, pasti ibereken Dibata. Alu bage rikutken pe temata ndai ayat 24 ngatakenca, "Ise si patuh ngikutken perentah-perentah Dibata, ia nggeluh i bas persadan ras Dibata, janah Dibata nggeluh i bas persadan ras ia, janah sieteh maka Dibata nggeluh i bas persadan ras kita erkiteken KesahNa si iberekenNa man banta." Patuh nandangi perentah Tuhan adalah indikator bahwa kita enggo petetap ukurta ngikutken Tuhan. Bahwa anak-anak Dibata harus memang gejapken kegeluhen enda, kebebasan si ibereken man banta adalah guna bebas mematuhi perentah Tuhan. Enda me situhuna keriahen ukurta. Enda me situhuna kemalemen ateta. Janah enda me situhuna si mbahanca kita ngaloken keriahen si erbanca banci kita ersorak. Alu bage perpulungen si kelengi Tuhan, arah bahan khotbahta enda mulihi kita ibabai bahwa kita banci ngaloken keriahen ukur seh maka banci kita ersorak adalah ketika kita patuh nandangi perentah Tuhan. Kepatuhenta nandangi perentah Dibata erbahanca kita ngaloken kiniulin. Adi enggo mehuli si bahan kita, pasti si jore, si pas jadi sikerajangenta, si erbanca tentu lanai bo erdua-dua ukurta, lanai bo aru ateta, lanai bo turah kebiaren, tapi keriahen ukur si jadi kerajangenta. E maka di sini ndai i bas pengogen, i bas Josua 1 ayat 5 seh 8, Dibata mpetetap ukur Josua. "Tetapkenlah ukurndu," nina Dibata man Josua, i bas ia mimpin bangsa Israel enda, gelah Josua pe tetap ngikutken perentah Dibata. Karena di dalam kepatuhen i bas ngikutken perentah Dibata, i je me lit jaminen Dibata guna njayam kegeluhenta, jaminen Dibata guna negu-negu kegeluhenta, jaminen Dibata guna mereken keriahen ukur man banta. Aminna i bas situasi si la bagi ukurta. Jadi bas Minggu Jubilate enda, kita ibabai guna banci ersurak, bukan hanya ketika si mehulina saja jadi man banta. Bukan hanya saja ketika si bujur ras si bagi ukurta saja seh man banta. Tapi i tengah-tengah situasi si uga pana pe, aminna pe maun lit perbeben tah pe si la bagi ukurta jadi, kita tak banci ersurak, ermeriah ukur. Sabap si pemena pembebasen enggo ialoken kita, kai si jadi kebebasenta e mekap patuh nandangi perentah Tuhan. Jadi, ikutkenlah perentah Dibata, sabap memang kita anak-anakNa, petetaplah ukurta guna terus patuh nandangi sura-suraNa. E maka, menjalin hubungen si dekat ras Tuhan enda menjadi hal yang paling utama i bas kegeluhenta. Karena ketika kita sudah mampu ndeher ras Dibata, tetap ertoto ras Ia, tetap merenungken kerna kataNa, e me erbanca kita banci ngikutken perentahNa, kepatuhenta man Dibata, erbahanca kita nggeluh alu ndatken keriahen-keriahen ukur i bas Ia nari. Marilah tetap sialoken keriahen ukur enda, janah patuhlah nandangi perentah Tuhan. Sabap patuh nandangi perentah Tuhan nge mabai kita ku bas dalan keselamaten. Subuk i bas doni enda, bage pe i bas kegeluhenta pagi, enggo kenca Kristus reh kedua kaliken. Amin. Tuhan si masu-masu. Mari ras kita ertoto. Tetap kami ngataken bujur man bandu Tuhan, i bas katandu si enggo iorati kami, katandu si enggo ialoken kami. Tetap min Kesah Si Badia pe ngajari kami Bapa, gelah i bas wari-wari si reh enda arah katandu si enggo ialoken kami, ngasup kami ndalankenca, ngasup kami ngikutken perentahndu. Dingen arah kepatuhen kami ndalanken perentahndu, idat kami keriahen ukur, erkiteken Kam si njamini kegeluhen kami. Enda me pertoton kami Bapa, i bas gelar Jesus Kristus, kami ngataken bujur man bandu saja. Amin.